panjai kitai. Nya alai anak anak ingat au subscribe, like, share ngai kerita nya tinggal ila. Ya kitai betemu baru terubah tu sebedau ku nya nampung cerita empari tempan besi tu nya ujung agi ba tusun ke sekali tu ku meri selamat betemu selamat kitai begulai baru baka selama mega jalai ka sekali tu kitai datai ba tusun ti ke 82. Nyadi tusun ke udah didinga kita iya nya dilengka ke ba kaban sida ti lima iku ke nguji ngerari kediri lalu deka mulai kediri ngagai menua sida iya empu ku jaku laban ke enggai nyadi ulun Iban. Ku sida iya ulun sida ke dasuh bala sida kunchet kemali serumah tu nya ngaga baru tanju ke udah runtuh dinding ke nyudah uhh tekebu enggau macam pengerusak ba rumah nya ketegal sida ke bebunuh. Nyadi nya sida iya enggai laban nya ulun ku sida iya. Jalai sida lima nya tadi nyau kepuas ke bejalai ngili ke sungai dia sida iya lalu rembus ba nanga sungai nya ke mati ba sungai siti ke umbas iya pemesai. Sungai nya deras lalu nambah ke nya mega iya pan bekerengan. Nitih ke gaya perati sida iya menua kalai sida iya rembus nya. Engka agi jauh ari menua orang laban ne ba endur sida ke diau ngenduh ba nanga sungai ke mit nya tadi sida iya nadai peda ka bekau mensia bisi kala mansa endur nya nadai abi pantap orang jauh bisi meda bekau kaki orang sebelah nebing sungai nya. Nyadi ku anggap ati sida lima tadi ai sungai nya sigi anyut ngagai menua sida iya. Nya alai meda hari nyau deka malam dia sida lima lalu sama setuju ngaga dunju alai sida iya ngenduh kediri malam nya. Au tinduk mega sida sebuat dia semalam-malam nya nadai mega utai ngachau sida iya lalu pagi siti sida sebuat lalu sama berunding ngiga jalai ke manah dikena sida iya mindah. Lebuh sida beratika sungai nya, dia sida iya meda sungai nya ulih ditengah ngena akit kena undur kili. Sida anyu lembau bejalai nengah babas laban tulang enda tentu kering iga bejalai. Enti sida iya tak beranyut ngena akit dia nyangka icha ke sida nya tau terembus ba rumah orang. Ke alai sida tau minta pemakai. Pia ku runding sida lima nya tadi. Utai ke endang dikarap ke sida lima iya nya menua tunga kili sungai nya diwan bansa Mualang. Ukai bansa bukai pia ku anggap runding sida iya ti bansa bukai nya. Tusah kitai tu bakih ti nya ukai bansa kitai empu. Pia ku sida iya berandau ngan diri sama diri. Nya alai udah sida setuju sama deka ngena akit. Kena sida beranyut ngili ai nya tadi dia sida sebuat lalu begiga lalu betebang ke tudah anak kayu iya kampul memesai betis ka dikena sida iya ngaga akit. Ka nebang kayu ke besai agi ga enda ulih ga. Dini nya lah tebang ngena nyabur tauka ngena duku ilang ke tangkin sida nya tadi ukai nya baka ke mai beliung mai kapak sida nya. Tak semina ngarap ke duku ke tangkin sida ba punggung nya duku ke kena sida bepantap bebunuh ngelaban bala sa nembiak Kuching Kemali. Udah nya tadi akit nya lalu digaga sida iya. Umbas tepan sida tubuh lima. Laban kena tentu kering iga tadi. Nadai tentu makai utai ke menyana dikena ngering ke tubuh sida iya. Dia sida sebuat ke ngaga akit nya tadi. Umbas lama diri sida iya. Laban iya enda ulih ngerumban enda ulih jampat ne. Jari tak semadi jari sida iya tadi betanchang ke akit nya. Nya umbas iya hari baru akit nya udah tembu udah peda gaya iya. Akit nya tadi lalu ditanchang sida ba pun kayu muak ke sungai ke besai nya tadi. Udah nya sida lalu sama mulai kediri ngagai langkau dunju sida iya baru. Laban ke sama kiruh ngaga akit nya tadi dia sida lima nya sama nadai hari endur limpang ngiga utai ke dempa sida iya lemai nya. Alai nadai nadai makai utai sida ira perut sida nyu berasai lapar laban ke udah lelak dibai sida iya gawa sehari hari hari nya tadi. Sida iya lalu sama betegining beperening ke utai sebelah nya dia nyangka icha ke bisi peda ke utai ke tau disuap tau dipepa tau dempa. Perening ngagai sungai kin nadai ke sida bisi peda ke ikan dikulih tumbuk sida iya. Baka ke ngelama tu. Ikan nya bisi meh dipeda sida iya dalam ai din tang meh dalam amat ba lubok din ukai nya baka ke dulu din suba nya. Nya meh semah enggau empurau ko jerita amat ti bekejeluh ba lubok dipeda sida iya ari atas. Iya ke dipeda sida ari pantai ba tebing ai nya empurau amat tai nyau mesai lesung gaya dipeda sida dalam ai din. Lalu semah ukai mimit iya ke mesai pah tauka mesai pala. Amat penyu nitik liur sida sebuat meda ikan nya tadi. Tang meh nadai jalai nadai daya ngulih ke ikan nya. Tak tengok. Pia aja meh iya meda ikan nya nyau baka bitau dalam ai din deh. Au benung sida ke beperening ke ikan ba sungai din dia sida tak asai ke bisi ninga utai bejalai ke kerus nengah rau. Rau semak sida dia laban hari ke lama enda ujan rangkai utai dia. Nyadi nya tadi tai ke munyi nya tunga ngagai adap dunju sida sebuat dia sida lalu sama merening ngagai tunga utai ke munyi nya tadi. Benung sida ke beperening ke ikan ba sungai nya tadi. Nya mah sida iya nadai sangka. Sekali-kali nyadai nyadang utai nya tau bisi datai ngampir semak ngagai sida kiya semak dunju nya dah. Nama nya bakih tak munyi jelu-jelu bejalai ba tanah pia ku siku ari sida nya tadi. Ajak meh dinga aku kada enda jelu nya bakih sedia kitai makai duku ni nemu kada enda kijang kini nya tak bejalai rembus ba kitai kitu. Pia ku kaban iya nyaut iya nya tadi. Udah nya sida sebuat lalu sama mereni ngagai tunga kerus kaki utai ke bejalai nya tadi. Nyau kepuas sida ke merening dia sida tak tepeda ke siku anak jugam. Kira ke baru tegar bejalai meh. Tak baka ke bemain semak dunju sida sebuat nya tadi. Apu, nama nya tak anak buang bakih. Haram kitai nangkap iya. Pama ga ti ulih nya. Bisi ke depa kitai lagi. Pia ku sida bejaku. Beruang ku kitai tauka jugam tauka makup ku sekeda. Tang sida iya nyebut nya buang. Orang ulu kayan kenyah pun nyebut nya buang meh ku sida iya. Au. Udah nya tadi dia sida lima lalu deka belampat ke anak jugam iya ke benung sesipa bejalai enda jauh ari tisi dunju sida nya tadi. Nyadi tudah kaban sida ke enda tentu dapat nya tadi enda enggau sida iya. Iya semina duduk semak pun kayu ba tebing ai. Sida empat nya tadi lalu berengkah. Belampat kana jugam nya tadi. Meda orang te belampat ke iya dia anak jugam nya tadi lalu belanda rari ke atas kin. Sida empat lalu belanda ga nitih ke iya. Anak beruang nya enda entu tegar iga laban iya ke bedau entu besai deh. Tang sida empat ke ngagai iya pan pia ga enda mega entu tegar. Belanda nangkap iya nya tadi. Laban kitai nemu sida iya dah endang agi te beteguir bedau entu te tepulai isi tubuh sida nya udah ke nama nya tadi rembus da kampung rari ari menua Kunchit Kemali nya lalu bedau makai isi seleka nya dini nya ka tepulai isi nya deh sida iya pan baka nya ka. Au udah nya tadi nya ke sida iya ka nguji ka nitih kana buang nya tadi ku sida iya baka ka ulih ngagai baka kena nya ke ngagai iya nya tadi. Enda agi antu tegar belanda laban ke jampat lelak sida iya tadi sida iya baka nya nadai utai dempa. Nadai makai utai sepagi-pagi sehari-hari nya. Baka ke deka ulih tangkap sida iya enda jugam tadi enda ga ulih rapas-rapas kan ditangkap sida iya. Nya ngasuh sida empat nya nyenda liat ati ne. Nyau kepuas sida ke nguji deka nangkap anak jugam nya tadi dia sida tekenyit ninga utai ti nyuruap-ruap semak sida iya dia. Sereta sida malik peda sida tak indu juga mereranau nadai utai enda ngemesai nya. Iya peda mata sida iya takut nya. Amat te baka ke nengan batang kayu peninggi indu jugam nya bediri lebuh iya bediri. Jugam nya pan lalu ngerising ke ngeli iya. Meda bukai utai baka nya tadi. Dia sida empat tang lalu belanda rari nika ke belakang baru. Jugam nya tadi enda lalu ngagai sida iya baka ke nemu ke jugam nya tadi. Tang meta semampai ngerising ka ngeli iya berari lalu ngitau ke jari iya baka ke deka ngeramak sida iya. Ukai meh main penajam enggau pemesai kukut jugam nya dipeda sida iya. Nyau begelung baka kukut menaung. Terari meh sida empat nya tadi nyun nyau beduju-duju sida rari ne tadi nyau betinggang-tinggang enggau pangan diri nuju langkau dunju sida sebuat ke ba tebing ai ti. Udah ga lelak ikak enda tegar rari lapar nadai makai utai nya alai tak. Barang daya meh sida empat nya tadi bebelat sambil bepaut ba urat kayu ngerari kediri meda indu jugam nya tadi. Ti indu jugam nya endang ka medis sida iya lama sida iya udah binsang tubuh sida iya dibinsai ke iya ngena kukut iya nya. Tang dia nya tadi tak baka ke semina ngeremba ngenakut ke sida iya aja. Nyadi kaban sida ke siku kena mindah ari tebing ai tadi. Meda sida inyu melat kediri rari ke indu jugam nya tadi dia iya lalu ngetas tali akit sida iya ke ditanchang sida ba pun kayu nya. Udah nya iya lalu megai sereta nan ke tali akit nya tadi. Laban ne agi nganti kaban iya empat iku nya ke datai ari atas. Utai ke bangai nyelai nyadi maya nya deh ku jerita. Lebuh sida empat nya tadi nya nyau enggau rinsa ngenatai diri ba tebing sungai dia sida nadai ninga munyi nyawa indu jugam nya agi ruap-ruap. Sekali meh lebuh sida iya merening ke atas baru dia sida tak tepeda ka siku indu merap anak iya. Besai amat mansang ngagai sida iya kiya. Sida sebuat nyau nadai daya agi. Tang meta lalu beberap. Enggau pangan diri nih sambil bekelansat ngagai tebing ai kin. Jampan agi jampan agi. Aram nepan akit kitai tu sebedau iya datai ba kitai pia ku kaban sida siku ke enda dapat ne tadi. Nyadi indu ke merap anak inya tadi sigi enda beguai mansang agi sida iya. Tang baka ke nundi aja da sida nya ngerari kediri. Au nyau kepuas sida ke bekelansat ngagai tebing ai dia sida iya lalu sama melat kediri lalu labuh ngagai sungai kin. Sida iya lalu sama terengkah ba akit sida iya ba ai sungai ke besai agi yang tadi dah. Indu nya enggau anak iya pan lalu bediri ba tebing ai merening sida iya ke baruh kin. Meda baka nya kaban sida ke ngenan ke tali akit nya tadi lalu ngeju ke akit sida nya ngagai tengah ai kin. Indu nya lalu bejaku enggau sida iya udah nya. Alai meh kita ngidup kediri beratung ngena akit nya ti kita ulih. Laki aku Bujang Lungkam mati ketegal tuai kita Tir kalah bebunuh ngelaban Iban. Ti enda dikangauka Tir enda laki aku mati. Diatu aku ngasuh kita nusi berita tu ngagai Tir ti sida iya bisi kita nya bisi betemu enggau iya ila. Semua kaban kita ke rari suba diatu nya agi baka segau dalam babas ngiga jalai mulai kediri. Sida nya nyau setengah mati nya laban nadai utai dempa agi. Enda dapat sida ngiga utai dempa. Kita pan pia ga ti kita bisi nasit kita idup. Ti kita nadai nasit kita pan mati meh udah tu. Pia ku indu nya bejaku enggau sida lima nya tadi. Udah abis jaku nya peda tak bebali nyadi jugam baru nih ba tebing sungai nya tadi. Iya lalu ngerising ka ngeli iya ngagai sida nya tadi. Nya meh sida sama enda memunyi meda jugam nya ke ngeremba sida tadi. Maya nya akit sida iya sigi udah mupuk anyut betaban ke ai kili. Indu juga enggau anak inya tadi agi mengkang ayan ba tebing sungai semak dunju sida iya. Lama agi jauh agi ka sida sebuat iya tadi anyut betaban ke ai nya kili. Sida pan sama nyungali kediri ba akit nya tadi. Tak anyut nitih ka penganyut ai iya ka mai sida iya anyut. Kili kin nasin ga akit nya tadi tak umas endar galai sida lima nya. Bisi nya gali bisi nya duduk meh sida tadi lebih agi sida ke kerema indu jugam nya tadi endang tunjung aring kediri ba atas akit nya. Enda berasai sida sembuat lalu sama tinduk magang meh ba atas akit nya. Nya alai sida lima ke tinduk anyut ba akit nya tadi. Enda tentu temu nya ni pengelama datai ke sida nyu nyepi utai tak chelap. Sekali meh sida dani meda hari nyudah malam. Akit sida maya nya tepanggai ba batang kabang iya ke rebah nyentang sungai nya tadi. Ba endur nya lubok lalu ai dia pan ulak mega. Ba lubok nya. Nyangka nya kini akit sida sebuat nya tadi nyau bepusin bepusin dia enda mindah agi endur bukai. Meda baka nya sida lalu sama dani magang udah nya nyau begerak pangan diri sida iya. Tali akit lalu ditanchang ke sida iya ngagai dan kabang ke rebah tadi. Nyadi malam nya deh sigi nyau deka tengah malam maya nya sida pe nyau ngasai ka diri nya chelap endar ditambah ka perut sida nyau begeriuk lapar. Tinduk enggai entu nyadi ka ngiga utai dempa enggai nyadi mindah ga laban utai tak nadai da peda tak petang tegayam. Engka maya nya bulan nya benung keleman utai nya nadai ayan nadai tampak. Bulan nadai pansut da langit din. Nyau kepuas sida ke betekasak ngetat ke perut lapar. Hari pan nyau mupuk ga ke rebak tawas. Lama kelama agi terang agi utai da peda sida. Burung pan nyau chapuh bemunyi di atas sida dia. Sekali lebuh sida merening ke atas dia sida meda burung ooh nyau majak mayuh semayuh datai enggap ba puchuk kara iya ke benung bebuah mansau ari ulu sida iya ke tekait nya tadi. Maya nya sida sebuat berunding deka niki tebing ngiga utai ke tau dempa sida iya. Tang lebuh sida iya deka nyapai duku peda kenu duku sida iya nadai agi siti. Duku sida iya abis berayan sebelah tanah lebuh sida ke rari kindu jugam nya. Nya alai sida sebuat sama nyebut perening pangan diri nadai daya nadai chara sida iya laban semua perengka kereban ke dikena sida ngidup diri ngelama tu tak nadai siti bedau. Kelima-lima duku sida nya nyau magang. Parai meh kitai tu bakih. Nadai utai da kena agi ngiga utai dempa. Pia ko sida sebuat nya sebana berandau enggau pangan diri. Meda baka nya sida lalu enda nyadi niki tebing niki ke pantai. Makin lama makin sida nyau majak enda dapat agi. Sida iya tu nya meh tak idup ngirup ai aja. Nyau kepuas dia sida iya nyin nadai chara bukai sida lalu ngambi buah kara ke labuh ba ai nyau betelepu semak akit sida dia tadi. Tang nya meh da papa dempa sida iya buah kara nyin tadi. Nemu ke nya asai ni neh kini buah kara nya enda kitai nemu. Iya ga kadang-kadang nya tadi. Kara tu mayuh macam iya kemin iya kembai ira kara sagu bisi ke besai iya selalu dempa uhh jelu selalu dempa burung kenyalang ke baka nya besai nya bisi nama iya aku enda ingat enta ampun tau lama ninggal ke menua nyenda ti ingat ke nama buah kara bisi orang ngumbai nya kara ayang ku jaku nya. Engka nya mega iya kini tau. Au nya tengah hari dia deh. Hari lalu bebali bemua. Nyu chelum mua hari da langit din. Meda hari tadi tenyu baka ke deka ujan, sida lalu muka tali akit sida baru lalu ngejang ke endur nya beranyut ngena akit nya ngili ke ai. Hari majak jai sejai dinga kenu guntur lalu meletup tunga ngagai ulu sungai nya. Enda lama udah nya tadi peda lalu berengkah memesi ari. Tunga ngagai ulu sungai nya sigi udah balat ujan laban mua hari nya balat bendar tunga ulu sungai nya tadi. Nya petang baka ke enda dep peda utai ari palu ujan ne udah nya. Nya meh sida sebuat iya ke nepan akit nya tadi nyu jempuk basah sida iya. Ukai tai memuyur agi enda tau jempuk penapat. Ku jerita sungai ke ditengah sida nya nadai nyengala bisi wong iya ke mar da pansa sida nya. Nangka ke udah nya sigi ulih pansa sida iya magang ulih pelungguh akit sida nya deh tambah mega ai enda entu deras iga. Nyadi hari ke ujan nya tadi nyuna tentu bangan iga ba endur sida ke beranyut nya laban ujan ne endang balat dulu din ujan ke balat nya ba ulu sungai nya da peda sida iya mua hari ukai main tunga ke ulu kian. Kira ngalih hari, hari pan lalu badu. Dikena ngering ke tulang dia sida iya mengkang bejeput ke utai ke anyut ba ai sungai nya tadi lebih agi buah-buah utai iya ke ulih japai ngena jari sida iya ari akit nya. Nya meh dipapa ke sida iya ngagai nyawa ngambi ke enda lepi. Kepuas sida ke beranyut nya tadi tenda berasai sida penyu sama tinduk magang baru udah nya datai ke sida ina nemu akit sida nya tepanggai kena kepit kayu dan kayu dua iti enda jauh ari pala lubok. Au sekali meh sida sebuat tadi. Tak sama kenyit dani magang ninga auh utai datai ari ulu. Nyuna nemu agi kenu ke munyi utai nya tadi deh. Sekali sida malik peda kenu ai sungai nya tenyum baka utai ke disiuh ke orang laban bah tunggal ngenyit datai ari ulu nyin nuju sida iya sebuat ke iya. Enda sempat sida ngerari kediri dia ai en tadi tenyu ninggi diri ari ulu nyin lalu ngelamun sida iya. Akit sida apan lalu tungkup sereta pecah dipangka ka ai bah tunggal nyin tadi. Sida sebuat pan sama enda nemu penunga pangan diri udah nya. Tenyu pamar meh sida iya labuh agi sungai nya. Au pengelama sida sebuat ke udah rari enda begulai enggau sida tir. Engka lebih ke sepiak bulan. Tir enggau bala iya laban ke nyau enda mayuh agi tubuh ne. Nya tentu ulih jampat ngereja pengawa sida begaga ke utai ke rusak. Iya ke udah jai, udah patah, udah teberumpang laban sida ke bepantap nya. Jadi bala sida kunchit kemali ukai enggai nulung sida iya tang laban pengawa nya ke enda tau enda dikereja sida iya ketegal ke udah dukung. Dia bala sa sulau sa timbau. Lebuh ke sinu mega sinu mega seduai tu tadi bala sida iya meda sida nya nyau betekusil. Nulung ga tang suah agi kena nyadi tir tu baka nya gaya nya tadi. Sama nguna nya meh ngulu ke bala iya ngereja utai dia ngicha ke jampat agi utai nya tembu. Bala sida tir gawa nya tadi sigi dijaga sida kunchit kemali. Lebuh sida ka nyaga tang laban sida kena sigi madah da ari pun nya tadi orang sigi enda ibuh ke sida iya tang bisi ga sekeda bala iban nya tadi nya. Ka ga ngemata ke sida iya gawa. Nya alai amat jaga menda meh nya tang meh laban kunchit kemali kena sigi udah terang bejaku da ku iya. Ti sida ka rari kapa anak rari sida da. Tang sida iya taja sida iya rari enda tau enda nikal baru sida iya. Peda kita ila ku iya bejaku tadi. Ti sida nikal baru sida iya deka dibunuh nya sigi semaya aku nya. Ti sida ka rari sigi rari tang sida iya sapa sida nikal baru. Sigi enda tau enda dibunuh. Pia deh ku Kunchit Kemali tu bejaku. Reti jaku nya tadi iya endang nemu sida tir tu sigi enda ulih ngerari kediri. Enda tau enda bisi utai di kampung din ke ngasuh sida nya pulai nikal baru. Nya alai ninga utai munyi nya dia ditir enggau Kengka bala iya ke agi tinggal enggau iya nya tadi udah mutuska penemu ne sigi enda rari ngapa. Sigi ngereja pengawa datai ka pengawa nya tembu dikereja sida iya. Utai ke dasuh bala sida kunchit kemali ngaga sida nya tadi. Ang kenyau ari sida ke udah charut bebunuh nya dia deh bala Iban iya ke betuai ke Sulau enggau bala Memaluh ke betuai ke Timbau. Nyau begulai manah enggau bala sida Kunchit Kemali serumah. Bala sida Kunchit Kemali enda nadai pedis ati ngagai sida nya laban sida nya endang sigi enda ngelaban lebuh sida ke bepantap. Sida nya udah ditangkan Sulau enggau Timau enggau jaku sigi enda dasuh nanah ketir. Nya alai ketegal nya dia sida sebuat nyu manah endar begulai enggau orang ba rumah Kunchit Kemali nya tadi. Mayuh ari sida tadi nyau baka orang ke ngampar udah nya. Reti nya diau nyemilik orang ba rumah nya tadi malu gawa. Nurun ke tanah semua begulai enggau orang ke empu bilik nya tadi. Sigi betul-betul pun baka pengawa orang ke ngampar nyimpan diri empu ba bilik orang nya. Baka nya pengawa orang ngampar kelia. Diatu pengawa ke ngampar tu nadai dikereja nadai dipeda agi. Aku tu ampit meda orang ngampar ngagai menua kami kesuai kiya suba lebuh aku tu agi bujang biak bisi orang ari menua bukai datai. Nadai ne tau diburu orang nya lalu orang ke ngampar nya tadi pia ga laban iya nya. Endang sigi ka nguji ka pengidup kitai ba menua nya. Yo, nya ku gaya reti orang ke ngampar. Nya alai keba ku cherita nyau ke ba pengujung cherita tu mayuh sida ke bujang-bujang Iban enggau Maluh lalu enda mulai kediri sida nya ngagai menua sida iya baru. Laban ke nyau jadi betampil beringap enggau indu Iban ba rumah Kunchit Kemali. Au bepun ari tu kelia nya kebuah kiti Iban mayuh bapai ke maluh lalu maluh mayuh bindai ke Iban. Nya ko iya cherita iya. Nyadi bansa Mualang engka ari tangkan tir kini sida enda berani ngachau indu Iban. Sida iya nya udah jera nyepi pemedis lebuh maya ke bebunuh nya suba. Nya alai sida iya agi nangi agi takut nampil Iban enggai ke Iban tak bebali ati lalu munuh sida iya udah nya. Ari semua Iban enggau Maluh ke debai ti ngayau rumah Kunchit Kemali nya suba. Dia semina mimit aja sida ke mulai kediri ke menua. Nya udah nya ku cherita. Indah sida iya ke udah bisi bini di menua din pen bisi dua tiga iku enda mulai kediri lalu jadi enggau bini lama sida din tang menyu jadi enggau indu Iban ba rumah panjai Kunchit Kemali nya tadi. Ya nya gulah pengawa sida Sulau enggau Timbau tu suba. Taja pen tir enggau bala iya enda mayuh tubuh. Lalu baka ke lubah ngereja pengawa, tang nyau kelama lama lama dia deh pengawa sida nya pan nyau deka tembu udah nya. Nyau manah baru meh rumah ke rusak utai ke jai nya tadi digaga sida iya. Tanju nyau nadai agi runtuh laban udah diganti, udah ditungkat, udah disukung, udah digelegar. Utai nya iya ke jai nya dibuai magang ganti ngena utai ke baru magang. Dinding rumah pan nyau naka iya pemanah nadai agi te bererak nadai agi sawang au nyu nadai agi te berumpang dinding nya tadi digaga baru memagang. Nyentuk ka pagar babi deh digaga bala sida tir baru, ku Jerita. Nya alai meda pengawa sida tir nya manah bendar. Nyu gaga meh Kunchit Kemali udah nya laban rumah nya baka ke baru eh. Nya alai ketegal nya dia iya nya lalu berunding deka ngatur pengerami kena mandangka pengaga ati iya ngagai semua orang ke dia lebih agi sida serumah deh. Laban ne iya nya kira ke nyu berubah mati iya nyu manah endar iya nya tadi. Laban rumah penyu udah manah ga mensia penyu nadai agi bedengki enggau pangan diri. Ari nya iya nya tadi penyu bisi ati ke ngaga pengerami tambah agi kena iya nyambut menantu iya empari ke udah diau ba bilik iya dia. Sebedau iya ngereja pengawa nya, dia iya lalu betanya ngagai sida Sumbu, sida Uyu, sida Sintau, sida Kemarau, sida Kunjan, sida Ningkan laban orang nya endang selalu nyanding iya penemu. Orang nya bela setuju magang lalu madah kediri nyukung pengawa iya. Ti nitihka iya suba mah aku ngaduka pengerami tu sereta kitai mulai kediri ke rumah. Tang ga maya nya rumah kitai agi sawang, agi belubang, agi rusak agi tembererak. Nya alai aku nya enda bejaku lebuh nya suba. Pia ku iya madah ke sida nya tadi. Kira ke raban komiti iya menti kitai nyadi tu kati kitai nyebut tu. Laban. Komiti Pemansang Rumah Panjai. Suba ni bisi utai ke baka nya bemimpi nadai meseda kunchit kemali Komiti Pemansang tang kiti ba ari budaya kitai, kitai enda sigi bisi orang ke dipadu ngereja pengawa tu ngereja pengawa nya orang ke nyadi tuai burung enda bisi macam-macam pengawa tadi enda sigi bisi orang mangku iya. Jalai sida tu tadi tu mah dikarap ke kunchit kemali nya tadi nyukung iya lebuh iya ka ngatur pengawa. Oh manah meh nya apai endo laban nya sigi aruh dikereja kitai. Tu diatu dah rumah kitai nyau ga udah manah baru nya alai asai ba kami nya sigi patut ga kitai serumah nya bisi pengerami. Rami gaga ke rumah kitai udah manah. Gaga ka kitai tu mujur ngelaban munsuh lalu kelebih agi kitai gaga laban ketegal bisi orang ke chukup berani udah nambah kitai ditu. Pia ku bala sida Sintau madah ka Kunchit Kemali ke benama Begaing. Nya ga nama amat iya da nyin sumar iya Kunchit Kemali nyin. Ninga nya Besai ketawa sida lebih agi begaing tu tadi berupai endar iya nya lantang endar ati iya. Jaku orang ditu ke ni happy, happy amat amat begaing tu maya nya. Dua tiga hari da nya tadi tir enggau bala iya pan lalu tembu ga ngereja pengawa sida iya lemai nya dia kunchit kemali lalu nugong sida serumah. Laban iya deka madah ketuju ati iya ke deka ngatur pengerami dikena mandangka pengaga ati. Laban ne rumah sida nya manah baru lalu iya pan deka mega madahka pengaga ati diri ketegal ke nyambut menantu iya ke benama Empari. Seduai isan iya Bujang Renggan. Iya ke agi diau begulai enggau sida empari ba bilik Kunchat Kemali dia. Lebuh ke baum nya tadi nadai siku orang mantah. Ata semua sida nya setuju memegang. Nyentuk ke bala sida Sulau sa Timbau pan gaga amat ga ninga penemu Kunchat Kemali nya tadi. Sida Tiar mega sigi enda dasuh pulai dulu nganti pengawa nya udah tembu. Baru sida tau pulai ngagai menua sida iya baru. Aa ditu kitai enda ibuh ngenang pengerami ke diatur Kunchit Kemali nya laban sida iya nya tadi enda sigi amat rami sida iya. Ku jerita tiga hari tiga malam sida iya rami enggau pangan diri deh nya baru pengerami sida nya tembu. Tang macham meh pengawa sida lebuh nya bebuti betundi enggau pangan diri. Nyau nadai bemunsuh agi mah sida Kunchit Kemali enggau bala sida Tir udah nya tadi. Sida iya enda amai bebaik amat amat. Au. Engka nya nyudah ninga udah tepantup ninga ajar Keling suba. Nya kebuah sida iya mutus amat ati nadai ngingat ke utai ke eh lama munya. Tiga hari sida udah rami nya tadi dia Tir lalu bejaku enggau Kunchit Kemali madah ke iya enggau bala iya nyau deka mulai kediri ngagai menua sida iya. Ninga nya laban enda udah disemaya ke dia Kunchit Kemali pan nadai ga jaku. Nya alai pagi siti kira umas iya pemanah hari dia Tir enggau bala iya pan lalu beradu ka mupuk enda memukai benung sida ke betambit ke ma sida iya dia sida ninga orang tak begau datai ari jalai pendai. Enggai enda bisi cherita baru genteran cherita baru tu nih. Jalai aku enggai nyadi ngepun ke pengawa ke nusi ke nama utai ke deka megau ke orang nya tadi datai ari penai nya. Dinga ke ba tampung cherita tu ba tusun ti ke 83 udah tu au. Ingat ke anang ninggal ke nya kitai ka nemu. Kada enda sapa kini nemu meh aku bedau meka madah kita. Ukai enggai madah. Iya ke bendar nya aku tu sigi bedau nemu. Ukai serara kitai mupuk dulu aku. Bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ke jerita tu di tusi aku ke sekali tu ari YouTube. bisi tunda bisi selada. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi charik lebong batik ganti lebong petani padam bulan ganti matari chah kawah ganti kuali parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai kita nembiak anang guai raga kita ketuai ngetu randau bukai kita ke indu ngetu dulu bejaku kita ke bujang ngetu ke kenang laban diatu kitai ninga cerita ari aya kita Tumas Tegung Laka nya urang tebilang tanpa rita pandai ngerintai cerita rindu didinga. Tumas, oh Tumas, ayah Tumas Tegung Laka ucu damu ya sigi nemu mana nyawa pandai bercerita sama ninga kita yoai ninga ke pengingat tuai. Tumas, oh Tumas, ayah Tumas Tegung Laka berjuluk Tegung Remaung sana bujang lelang tanpa rita Tegung Remaung Panggau bujang lelang mali diau. Oh sapa ke ngangau sapa ke nesau sapa ke madah sapa ke nelah sapa ke ngumbai sapa ke ngelamai deh. Oh tu bisi kangau enda udah anak mensia amat lala enggau iya Tumas Tegung Laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke kereta dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lesi dulu badi tinggal matang tebeli ui nyerungkai cerita tuai sida ke lama udah nadai keraja indai ibuk didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta anak mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana idup menuku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selempeta ini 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 endang sapa nyengena ini indah lalu tulu sengalang burung ngebuk ketuchung langit mingkai. Pengingat tuai cerita asal kitai anang dilengka mali dibuai enti bejalai betungkat ke adat enti tindu bepanggal ke pengingat laban diatu kitai ninga cerita ari aya kita Tumas Tegung Laka nya urang tebilang tanpa rita pandai ngerintai cerita rindu didinga. Oh, Tumas, oh Tumas, ayah Tumas Tegung Laka ucu damu ya sigi nemu mana nyawa pandai bercerita sama ninga kita yoai ninga ke pengingat tuai. Tumas, oh Tumas, ayah Tumas Tegung Laka berjuluk Tegung Remaung sana bujang lelang tanpa rita. Rumah panjai kita.